Ni chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta kalang mi bai, tsawra ai Bethela buga hpung masha kaji kaba ni mahkra hte hkrum tsup nna Karai Kasang a mungga hpe arau jawm hkam la lu na, ahkying aten hkam la lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai law. Anhte arau jawm hkam la na, Karai Kasang a mungga ga baw hpe gaw, Jinghku Yesu ngu ai ga baw hte anhte myit mang sa wa ga, ngu na sawng yawng hpe ga saw mayu ai law. Mungga hpe madi ai Chyum daw hpe hti mayu ai. Yawhan kabu gara shiga laika, daw kaba 15, daw kaji 13 kaw na 14. Jinghku wa a matu, tinang a asak nawng kau hkra, tsawra myit hta grau kaba ai tsawra myit gaw kadai hta mung n rawng nga ai. Nanhte nye a ga matsun hkan shatup myit yang gaw, nanhte nye a jinghku ni rai nga myit dai. Ya kaw nna, ngai nanhte hpe mayam n ngu na ni ai. Kaning rai nme law, mayam gaw madu galaw ai amu hpe n chye wu ai. Nanhte hpe jinghku she ngai ngu na made ai. Ndai Chyum ga gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai ga rai nga ai. Jinghku kaja, anhte a shinggyim sak hkrung hkawm sa lam hta, jinghku kaja hpe anhte ni kaja nan ra ahkyak nga ai, ra kadawn nga ai, rai nga ai. Jinghku kaja yang, makau grup yin kaja wa ai, sak hkrung hkawm sa lam mung kaja wa ai zawn, jinghku n kaja hte hkrum jang, prat mung hten run wa ai, hkrat sum wa ai ngu hpe mu lu ga ai re. Wunpawng sha ni a ga malai hta mung, ndai jinghku ngu ai hte seng na ga malai ni law law nga hpe mu lu ai. Dai kaw na, jinghku ga gaw sheng mareng ai, jatsam ga gaw si mani ai. Jinghku lasa lu ai wa gaw prawn ai, jatsam lasa lu ai wa gaw yawm ai. Jinghku kam ai wa prawn, jatsam kam ai wa yawn. Jinghku ni a ga gaw sheng mareng ai, madat n pyaw ai, daru ai, sharin ai, rai timung, kaja lam a matu tsun ai zawn, jatsam wa a ga gaw si mani ai, rai timung, dai hta atsawng asang rawng ai, manawn masham rawng ai. Jinghku lasa lu ai wa gaw karum shingtau na law law lu ai zawn, jatsam lasa lu ai wa gaw hkrat sum ai lam law law mai byin wa ai, ngu na anhte a Wunpawng sha ni a hpaji ga ni hta mung ndai jinghku ahkyak ai ngu ai lam hpe anhte mu lu hku re. Sara langai mi jawng ma ni hpe san ai, ya ten nang kaja nan kanawn ai, na a manang i, best friend, marai manga hpe nang tsun dan rit. Dai marai manga hpe yu nna, nang gara zawn re ai masha re ai, nang gara zawn re ai masha byin wa na ngu ai hpe, ngai tsun dan na, ngu na sara langai mi shi a jawng ma ni hpe sharin ga ai hpe mu lu ai. Sak hkrung hkawm sa lam hta, tinang hpe gara zawn re ai jinghku ni hte shingwang da ai, kadai ni hte kanawn ai ngu ai gaw, grai ahkyak ai, ngu na mu lu hku re. Chyum laika hta mung, Ga Shagawp laika 18, 24 hta, kaji 24 hta, kanawn manang law ai wa, hten byak tam ai wa rai nga ai. Rai timung, hpunau wa manoi ai hta grau manoi ai jinghku mu nga ai. Hpunau hta grau manoi mai ai, grau kamhpa mai ai, grau tsawra mai ai jinghku nga ai, manang nga ai, ngu na Ga Shagawp sara gaw tsun ai, tsun sharin da lam hpe mu lu hku re. Jinghku kaja ngu hpe anhte galoi ten manoi na, ngu hpe anhte myit wa ten hta, anhte ahkying aten mali hta anhte jinghku ra nga ai ngu hpe mu lu hku re. Daw langai hku na gaw, ru yak hkrum ai aten hta anhte jinghku ra nga ai. Anhte a shinggyim sak hkrung lam hpe hkrum lam langai hku na sawn ai rai jang, anhte shangai wa ai kaw na, ndai si wa ai ahkying ten du hkra na hkrum lam gaw n loi nga ai. Ndai zawn re n loi ai hkrum lam hta hkrat sum nga ai aten, anhte jam jau hkrum nga ai aten hta, anhte a myit prisi hpe kasut ya na matu, anhte hpe n-gun awai atsam jaw na matu, anhte ni kataw wa jang, anhte hpe shadaw shalan ya na matu, sharawt ya na matu, anhte a makau hta jinghku kaja ra nga ai. Ga malai langai hta nang lawang wan du mayu ai rai jang, marai langai sha sa u, rai tim, san san du mayu ai rai jang gaw, arau hkawm u, ngu na tsun da hte maren, anhte a Chyum laika hta mung, Hpaji ningli laika hta, marai langai hta lahkawng gaw grau mai nga ai, langai mi kataw jang, langai mi shadaw na ra ai, langai sha nga ai wa kataw yang chyawm gaw, shadaw ai wa n nga nna akyu kata rai nga ai, ndai ga gaw teng nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai ni mungdan a mabyin masa lam hpe yu, mungkan mabyin masa lam hpe yu rai jang mung, anhte a makau grup yin ni gaw, ndai pressure ngu ai i, hpyi-a, amyu myu hku na tsup masa lam, nga pra masa lam, hkam kaja lam, amyu myu hku na anhte ni myit ru yawng hkyen hkrum ai lam ni re, ndai zawn e hkrum ai ten hta, tsun shaga na, jinghku jingyu manaw manang kaja n nga ai ten hta, shi a hpang jahtum na shi tam ai lam gaw, shi a hkum hpe shi asum jaw kau ai lam ni law law byin ai. Lai wa sai shata ni hta i, ndai Kayin mung kaw na, bum kaw na, di hkrat na, gumhtawn si ai, dang sha de 10 sha lahkawng i, shan lahkawng a lam hpe yu yang mung, shan lahkawng na makau gaw shanhte hpe shalan na matu, manaw manang, n-gun jaw na matu manang n nga ai. Dai hta n-ga i, anhte a makau grup yin hkan e mung, ndai zawn re ai, suicide byin ai ni, tinang gaw tinang asum jaw kau ai ni law law nga hpe mu lu ai. Ndai gaw i, yak hkak jam jau ai, ru yak ai ten hta, shanhte a makau hta jinghku kaja n nga ai majaw re ngu hpe mu lu ai. Lahkawng gaw, anhte kabu pyaw ai ten hta mung jinghku kaja ra nga ai. Ya sang shi Aung Sin mung ndai dai ni le na ngu na na lu ai. Kalang mi sang shi Awng Jahpan sa yu ai numsha langai mi shi sa yu na nta de wa ai, nta wa na, kalang ta shi gawk kata shang na grai hkrap taw ai hpe mu lu ai. Nta masha ni gaw, dai ning ndai hkrat sam sai, shi hpe i hkum hkrap sanu i, htaning bai shakut ga, ngu na shi hpe shalan shabran na tsun ai da. Dai shaloi shi tsun ai, ngai awng ai, i sang shi sawm poi awng ai, gunghtu mali hte lawm ai re. Dai dang bang hpa majaw hkrap ai ta, ngu na san ai ten hta, ngai sang shi awng ai, gunghtu law law pru ai gaw i, awa na majaw re, awa gaw ngai hpe shi sarawun byin shum mayu ai. Ya dai ni ngai ndai hku awng dang lam lu la ten hta, awa nye makau hta nga yang, gade ram pyaw na, ngu na shi myit hta kamsha majaw hkrap ai re, ngu na tsun dan ai. Ndai numsha a kamsha lam hpe anhte lu mai kamsha hku re. Anhte a kabu pyaw ai ten hta mung, gade ram kaba ai, awng dang ai lam kabu hpa lu la rai timung, tinang a makau hta ndai kabu ai lam ni hpe arau jawm kabu lawm na matu, awlaw lawm na matu, jinghku ra nga ai. Ndaw masum gaw, agung alau hkrum ai ten hta, anhte jinghku kaja ra nga ai. Anhte a shinggyim sak hkrung nga pra lam gaw, up and down i, yu dat, nem dat, saw dat re ai. Ya sha pyaw ai, ya sha n pyaw ai, ya lu su ai, ya bai n lu su mat ai, ya masan ai, ya king bai lu su wa ai. Ndai mabyin gaw i, Myen ni gaw law kadan nga tsun ai. Ndai zawn re, sak hkrung hkawm sa lam hta, ndai zawn re, mahkrum madup, ndai zawn re, mabyin ni hpe, anhte ni gaw i, challenge i, စိန်ခေါ်မှု langai hku na anhte sawn la re jang, prat a agung alau ni hpe tawt lai lu na matu mung, anhte a makau hta jinghku kaja ra nga ai hpe mu lu re. Chyum laika hta, mau moi hta, Naomi hte Ruhta i shan moi yan, Naomi ngu ai kamoi dinggai, shi asak kaba sai, shi a asak kaba ai, shi hkai sha sak hkrung hkawm sa na matu yak hkak ai, ndai zawn re aten hta, Naomi gaw shi kamoi a matu grai hkrak ai jinghku kaja hku na nga lai wa sai hpe anhte mu lu re. Ngai hpe i nang hte hkum jahka, nang nga shara kaw ngai nga na, nang si ai shara kaw ngai si na, na a Karai Kasang gaw nye a Karai Kasang re ai. Nang hte ngai gaw si hka sha hka ai n rai jang, hka na lam hpe hkum tsun sanu, ngu na i, shi kamoi hpe tsawra myit madun ai, jinghku kaja tai re na, madun da lam hpe mu lu re. Lahkawng gaw Dawi hte Yonatan re ai. Shan lahkawng gaw ndai manaw manang shada, tsawra makyit hkai ai, tsawra myit hpe kumla madun ai lam re. Shan lahkawng grai tsawra hkat ai. Shi kawa a hkawhkam aya hpe la na wa re, shi a ara aya hpe mung, lani mi na ten hta la kau ya na re ngu ai chye nga ninglen mung, jinghku manang kaja ngu ai myit masin ni hpe, akyang lailen ni hpe shan lahkawng arau sha madun hkat ai, yak hkak ai lam hpe shan lahkawng arau tawt lai ai, ndai kumla ni gaw anhte Chyum laika hta mu lu ai re. Dai majaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung, agung lau hkrum ai, aprat ni challenge byin ai, ndai zawn re ai lam ni nga wa ten hta, anhte a makau hta karum shingtau na, madi shadaw na, manang kaja ra nga ai, hku kaja ra nga ai ngu hpe mu lu re. Madaw mali hku na gaw, anhte si wa ai ten hta mung, anhte jinghku kaja ra nga ai re. Ndai ga tsun ai ten hta, si ai she re me gaw, marai langai sha si ai, langai sha wa na re ngu na mung, anhte chye tsun ai re. Rai tim, kaja nan myit yu ga i, nkau ni anhte si wa hkyen ai aten hta, si ai hpe n gwi si ai majaw, hkrit ai majaw i, marai langai a ta hpe jum nna, nni nhkri hte n kam wa mat ai i, shi n kam wa de wa mat ai, nkau mi hkrit kajawng nna, hpang jahtum na ten hpe tawt lai ai. Ja nan mung ndai si ai lam ngu ai gaw, anhte kadai n chye lu ai. Si ngut ai hpang a wora hkran gaw, kasi ai shara re kun, kahtet ai shara re kun, nhtoi re kun, nsin re kun, gara zawn re shara re anhte n chye ai. Dai majaw anhte hkrit ai mung rai nga ai. Rai timung, ndai zawn re hkrit hpa lam hpe masha nkau mi gaw, hpang jahtum si wa ten hta rai tim, mahkawn mangoi madat let i, Chyum laika ni madat let, shakawn kungdawn hkum masum hti re na, angwi apyaw hte wora hkran de rap wa ai ni, tinang a hpang jahtum aten hpe atsawm sha hkyen lajang tawn nna myit mu myit hkut hte wa mat ai ni, wora hkran de rap mat ai ni mung nga ai, hpa majaw rap mat ai ta? Dai wora hkran ngu ai shara hta shi a jinghku nga majaw re ngu hpe mu lu re. Ngai kalang mi, ramma, anhte a ramma hpawng hta, ramma ni hpe san yu ai. America de sa gwi ai i, nang hkrai sha sa yang, sa gwi i nga yang, ramma ni, nkau ni gaw sa gwi ai, nkau ni gaw n sa gwi ai. Malawng gaw n sa gwi ai i, langai hkrai sha, hpa majaw n sa gwi rai i, Yangon ba n du ga shi, Asha ba n du ga shi, America mungdan zawn re ai, mungdan mungkan kaga de wa nga na ngu gaw i, gara hku nga na, gara kaw sha na, gara hku yup na, hpa re n chye ai, dai majaw hkrit ai. Rai timung i, bai san ai, anhte hpe i, sara budget kaw na, America kaw na i, sa wa re na shaga yang gaw, gwi i ngu yang, gwi ai, ndai kaw du mat yang, sara budget atsawm sha hkalum la na re, shara jaw na re, karum la na re ngu hpe kam ai. Tinang chye ai, atsawm sha hkau chyap ai wa nga ai re majaw gaw, sa gwi ai. Dai hte maren sha i, anhte a si wa ten na, wora hkran hta rai timung, anhte hpe jinghku kaja nga ai, ngu ai chye ai ten hta gaw, anhte angwi apyaw hte sa tawt lai gwi ai lam re ai. Dai majaw, anhte a hpang jahtum na, shinggyim sak hkrung hkawm sa lam htum wa ten hta rai timung, wora hkran rap wa ten hta rai tim, anhte a makau hta jinghku kaja ra nga ai ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw gaw, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe yu jang, asak hkrung nga ten hta rai timung, hpang jahtum na aten hta du wa ai rai timung, anhte a makau hta jinghku kaja ngu ai gaw, galoi mung ra nga ai hpe mu lu ai. Dai zawn re jinghku kaja gaw kadai rai ga ta? Kasa Yawhan gaw, jinghku wa a matu, tinang a asak nawng kau hkra tsawra ai myit hta grau kaba ai tsawra myit gaw, kadai hta mung n nga lu ai. Dai tsawra myit hpe i, tsawra myit ngu gaw, anhte n mu lu ai, n mai lang ai, gade ram kaba ngu n chye ai. Rai timung, ndai tsawra ai myit, kaba htum ai tsawra myit ngu gaw, gade ram shadawn jit na nga ai ngu hpe, Madu Yesu gaw tsun dan ai re ai. Tsun dan ai sha n re, shi nan mung asak hkrung na, shi nan madun da ai lam re ai. Jinghku wa hpe asak du hkra tsawra ngu ai gaw, Yesu Hkristu gaw re ai ngu hpe, shi nan asak hkrung dan lai wa sai hpe mu lu ai. Dai sha n re i, nanhte mung ndai ga hpe hkan shatup ai rai jang, nanhte nye a jinghku ni rai na re, ngu na tsun ai hpe mu lu ai. Ndai ten hta Madu Yesu lang ai ga si gaw, nanhte hkan shatup yang, nye a jinghku ni rai na re. Yesu gaw jinghku ngu na tsun ai, ndai ga wa grai laklai i. Ndai Yesu na hkying ten hta, yawng gaw ndai mayam hte madu ngu ai, ndai zawn re ai masha, garan ginhka lam grai nga ai. Ndai zawn re ai ten hta i, Madu Yesu gaw shi nan, nang nye a jinghku re ngu ai lachyum gaw, anhte hkawhkam wang de sit shang na matu, yu maya masha gaw, gara hku n mai byin ai i. Hkawhkam wang de shang lu na matu, hkawhkam hpe ading tawk yu mada lu na matu, tsun shaga na matu gaw, hkawhkam a jinghku rai ra ai. Hkawhkam wa hku na jinghku ngu na masat ya wa she, hkawhkam wa hpe chyinghka de i, Myen hku gaw daga mashi, da mashi, mai shang ai, mai yu ai, mai tsun shaga ai, ahkaw ahkang lu ai re. Madu Yesu gaw ndai ahkaw ahkang hpe anhte hpe jaw ai re ai hpe mu lu ai. Chyum laika hta Karai Kasang gaw, nye a jinghku wa ngu ai tsun ai nga ai, dai gaw Abraham re. Abraham hpe Karai Kasang gaw, nye a jinghku wa ngu na tsun ai. Hpa majaw ta? Abraham Karai Kasang hpe kamsham ai, kamsham myit a majaw re ai. Abraham a asak hkrung hkawm sa lam hta, hpa baw byin na re ai, galoi byin na, hpa majaw byin na, gara hku byin wa na, shi n chye ai, rai timung, Karai Kasang a tsun ai ga hpe shi hkan nang hkan sa madat ai ten hta, Karai Kasang gaw shi hpe dinghpring ai ngu na yin la nna, shi a jinghku ngu na masat la re ai, shi a manang ngu na Karai Kasang masat la re ai. Dai hte maren sha, anhte langai hkrai hpe mung, Karai Kasang gaw shi a ga hpe hkan shatup ai rai jang, anhte hpe jinghku ngu na anhte hpe shaga na re ai. Shi a ga hpe anhte ni ahkying aten, gara ten hta rai ta, gara hku rai wa na, anhte a makau grup yin hpe mada yu na, anhte a tsup masa lam ni gara hku rai wa na, anhte a nga pra masa lam ni, anhte a ma ni a jawng lung ai lam ni, anhte buga hpung a shawng lam, anhte a mungdan a shawng lam, anhte a mungkan ga a shawng lam, gara hku rai wa na, anhte n chye ai. Rai timung, Karai Kasang hpe kam ai, kashu kasha ni, kanu kawa ni hpe shapyaw ya lu ai ga gaw, anu yan wa hpe ngai kam ai, anu yan wa gaw nye a matu kaja di htum ai, hkyen lajang da ai, tsun dan ai, lam madun ai ngu hpe ngai galoi mung kam ai, ngu na tsun yang, kadai kanu kawa rai timung, ngwipyaw ai kabu gara zawn, Karai Kasang mung anhte shi a ga hpe madat mara ai, shi hpe kamsham ai, ngu na anhte ni hkam la ai, yin la ai, shi hpe tsun dan ai rai jang, Karai Kasang mung anhte hpe myit pyaw na re ai, anhte hpe shi a jinghku ni ngu na tsun la, tsun masat la na re ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, anhte tsawra ai nu wa ni e, anhte a shani shagu na ru yak ai asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte hpe arau tsun jahta ya na matu, n-gun jaw na matu, shadaw shalan ya na matu, anhte ngwipyaw ai kabu gara awng dang ai ten hta, anhte a kabu ai awng dang ai lam hpe jawm kabu lawm na matu, agung alau hkrum wa ten hta, anhte hte arau hkam jan let, si wa ten hta rai timung, si du hpe awng padang hte dip lu na, wora hkran hta anhte arau rap wa lu na matu, Madu Yesu gaw anhte hpe ra sharawng nga re. Madu Yesu gaw anhte langai hkrai a shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam, anhte a shamu shamawt lam yawng hta shi shang lawm mayu nga ai re ai. Ndai hku na anhte hte arau nga mayu ai, anhte hte arau jinghku hku mayu ai, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe shani shagu anhte hte arau nga let anhte hte jinghku hku mayu ai, Madu Yesu Hkristu a ta hta, 2020 ning ngu ai asak hkrung hkawm sa lam yawng hpe mung, anhte matut na, dai Madu Yesu Hkristu hta ap nawng let, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe, kalang mi bai n-gun da ting let hkawm sa wa ga, ngu na, ndai mungga hte n-gun atsam jaw let, hpungdim ai lam re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte akyu hpyi la ga. Hpan da Madu, asak Madu wa Karai Kasang e, Madu a bausin lu lahku ai, gawm ga lam woi ai chyeju, hkying dan ladaw shagu, anhte hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Dai chyeju hta, dai ni na ngwipyaw ban tsa ai laban nhtoi, kalang bai dep hkap lu ai majaw mung, Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai zawn, mungkan ting kap bra nga ai ana zinli a marang e, nawku Htingnu hta wu wu di di anhte n nawku lu rai timung, tinang a dum nta hta mata masha ni hkum hkum ra ra, Madu hpe nawku daw jau sit shang lu na ahkaw ahkang ahkying aten ni hkam la lu ai, chyeju dum ga ai law. Ndai ganghkau shiga hku nna mungga ni htinglet lu ai, shada akyu jawm hpyi ya hkat lu ai, chyeju dum nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni na chyoi pra ban tsa ai laban nhtoi hta mung, Madu a man de anhte ning rai rau sit shang nga ga yang, anhte langai hte langai a n hkum n tsup ai ra rawng gawng kya ai shahpyit taw let yubak mara ni hpe shawng hpyi nem tawngban ga ai. Madu hkap la na shaman ya rit. Ndai yak hkak ai aten, kyin dut ai aten, myit htum shoi chyum ai aten hta, hkam jan lu na atsam chyeju, anhte hpe shaman ya let, ru yak ai, kyin dut ai, mahkra hpe tawt lai nna, ngwipyaw ai, kabu gara ai chyeju, anhte kahtap nna hkam la lu u ga, Madu anhte hpe lam woi myit, lam madun myit. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya rit. Ning rai nna, nawku Htingnu kaw anhte wu wu di di n nawku lu ai shata 4 jan, ya shata 5 de rap mat wa sai. Ndai ana zinli lawan hkoi mat wa u ga mung, Wa kaw akyu ara hpyi nem ga ai. Ndai hte seng htawm tsi tam sawk gin shalat nga ai ni mung, ndai ana hpe makawp lu na tsi lawan tam sawk nna law law galaw shapraw lu na ahkaw ahkang chyeju Karai Kasang Wa jaw ya myit. Ndai ana mai tsai hkra tsi lu ai tsi mawan hpe mung, lawan dik ai hku tam sawk gin shalat lu mu ga, Madu langai hte langai hpe shaman ya na atsam chyeju jaw ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai re. Madu lam madun la rit. Lam shagu hta Madu a makawp maga lu nhku ai chyeju hkam la lu mu ga. Ndai hpe tam sawk nga ai tsi jau ya kaba ni, hpaji ninghkring ni ntsa e mung Madu kaw na atsam chyeju hkam la lu u ga. Wa Karai Kasang e, dai ni du teng, anhte buga, anhte ginra de, ndai ana n shadu ya majaw mung chyeju dum ga ai. Anhte hta e yak hkak ai, kyin dut ai lam law law a lapran ni, ning rai ndai ana zinli bai n kahtap ai majaw mung chyeju dum nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai rai nna, ning re lanam zindam ka-ang du saga ai. Lai wa sai shaning hkan na zawn ali awaw nna ahkya grai wa laja lana anhte kaw n du n pru n hkrum n hkra ai hpe mung chyeju dum nga ga ai. Matut na mung Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju anhte hkam la let, grau nna ndai lanam hpe shatawng lu na chyeju Karai Kasang Wa shaman ya myit. Karai Kasang Wa makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ya dai ning lanam ta anhte hta e lamu marang grai htuk ai, marang grai law ai majaw, nkau mi tinang hkai da ai hkauna ni hka bai galup mat, hka hpun-tut ni, mam ni bai la sha mat wa rai nna, kahtap hkai, kahtap hkai re ai ni mung nga sai. Dai zawn re ai ni hpe mung Madu matsan dum nna, shanhte a lata amu sha lu na ahkang hkam la lu mu ga, Madu bausin makawp maga ya myit. Ning re ai du hkra ladaw a majaw byin hkrum hkra ai aru ayak mung anhte kaw na Madu tsan shakang kau ya myit ga. Nli nai li jahkrat hkai shalat da sai hte maren, angwi apyaw du kaba wa ja kat ai nsi nai si dan la shu la lu ai aten ladaw du hkra, Madu a makawp maga ai chyeju hta nli nai li ni tu prut kaba wa lu mu ga. Mangai hkying dan ladaw hta kabu gara dan la shu la, Madu a chyeju hpe kabu gara jawm shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang, Karai Kasang Wa kahtap nna shaman ya rit, kyu ara hpyi nem ga ai. Wa Karai Kasang e, dai rai nna dai ning na jawng lung ladaw a hpaji sharin ai lam, tsang jahku tsang shi ni jawng lung hpang sai. Machyi makaw ai ali awaw ana ahkya shanhte kaw n du n pru u ga, Madu matsan dum karum myit, gade n na yang hpawt ni hpawt din, kaji pang ni matut nna jawng lung sa wa na re, lam shagu hta Madu lam madun ai hte, ngwipyaw kabu gara ai chyeju hkam la lu mu ga. Sharin la ang ai hpaji lam ni nhpang hkrat mat ai sha, n dum hkrut mat ai sha, ngwipyaw kabu gara hte sharin achyin hkam la lu na ahkaw ahkang, Madu anhte hpe lam hpaw ya myit, lam madun la myit, ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya rit. Anhte buga hpung kata hta aten galu dun yup ra matu let machyi makaw hkrum nga ai kanu kawa ni nga ai. Shanhte hta mung laja lana re ai machyi makaw n hkrum n hkra ai sha, ndai machyi makaw hpe hkam lu jan lu na atsam chyeju langai hte langai hta hkam la lu nna, grau nna mai sai san pra hkam kaja wa lu na ahkaw ahkang mung hkam la lu mu ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya myit. Ya nkau mi, lanam zindam ten ladaw hta e, tinang a yingham pungdi ni hpe kau da nna, dum nta de wa hkring wa sa rai ma ai rai timung, dai ning ndai ana zinli a majaw, hkawm wa hkawm sa manu, tinang a bungli yingham ni kaw naw nga nga, nta de mung n pru wa lu, re ai hpung masha ni hpe mung anhte myit dum ai. Shanhte a myit mang ai hkawm sa ai galaw gun hpai magam bungli lam shagu hta ngwipyaw ai, kabu gara ai, awng dang ai chyeju ni kahtap nna hkam la lu mu ga. Lanam zindam, lamu marang law ai a majaw, aru ayak dingbai dingna lam ni mung shanhte kaw n du n pru u ga. Galaw ai lata amu magam, awng dang kabu gara ai chyeju hkam la lu mu ga. Langai hte langai hpe Madu bau sin ya mi, nkau mi jat htu dabang hkan, nkau mi gat dut mari let, nkau mi lungseng dabang hkan nga ai ni yawng a ntsa e mung Madu shaman ya myit ga, chyeju jaw ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi ap nawng ga ai. Wa Karai Kasang e, dai rai nna, lam shagu hta Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hta anhte lani hte lani shim lum ai hku, ngwipyaw ai hku, hkawm sa asak hkrung tawt lai lu nna, nang Madu kaw na laklai shai ai chyeju mung anhte hta matut nna hkam la lu u ga. Madu anhte hpe bau sin makawp maga lanu lahku nna lam woi la myit. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya rit. Ya dai ni chyoi pra ban sa laban nhtoi hta, Madu a mungga ni hpe mung anhte jawm madat hkam la lu, Madu hpe rau sha sit shang nawku daw jau lu ga ai majaw chyeju dum ai. Ning rai nna, Madu a mungga ni hpe hkam la, rau sha nawku daw jau sit shang lu ai ni, anhte langai hte langai ntsa e mung, Madu a grau htum ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, htap nna hkam la lu u ga. Dai ni anhte buga, anhte ginra kaja wa simsa ngwipyaw ai chyeju hkam la let, hpyen yen hpyen hprawng hku nna, tinang a dum nta, dinghput htingra lamu ga kau da let, nga hkawm nga anhte hpung masha ni mung nta buga de lawan ngwipyaw ai hku du wa lu na ahkaw ahkang lam mung, Madu anhte hpe hpaw ya let, lam madun la myit. Madu a grau htum ngwipyaw ai chyeju anhte hta kahtap nna hkam la lu u ga, shaman ya myit. Anhte hpe tsaw ra ai, htunawng bau sin makawp maga lanu lahku lam woi nga ai, anhte sagu ram wa kaba, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn let akyu hpyi la ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu ram wa kaba hte anhte lam woi wa rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm ra n rawng ai chyeju htunawng hte hpe jaw ya ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n woi ai shawng myit kaba hte, anhte hte rau nga na htunawng hte hpe lam woi madun matsun nna, ngwipyaw ai, kabu gara ai chyeju wunli htunawng hte hpe jaw ya chyoi pra wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu hpang de rau sha sit shang nawku daw jau let, Madu a mungga ni hpe mung jawm hkam la, Madu hpang de rau nawku daw jau sit shang nga ai, hpung masha chyim npan yawng a ntsa e, ya kaw nna htani htana prat dingsa htunawng dingren rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.